o se avio. E leo au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala ua e fausiaina ai lou fatusa. E leo au o se auro. Po se avio. E leo au se siliva. Po se mataua. O au o le palapala ua e fausiaina ai lou fatusa. Manava tasi mai ai lou mamalu ia tangia ai lou paia ia te au. E ui lava lau palapala e le sui ai o au o lou fatusa. Ooh, oh. Ua mau palega gata. Hai le mafai ona ou faamatala. Auai e au ua e manatu mai ai lava. O au o le palapala mataga ua e faamatagofieina. Manava, oh, oh. Manava tasi mai ai Lou mamalu lou mamalu ia tangia ai. ia tangia ai Lou paia lou paia ia te au. ia te au. E ui lava lou palapala. E ui lava lou palapala E sui ai. e sui ai o au o lou fatusa. Manava tasi mai ai lou mamalu Ia tangia ai. ia tangia ai Lou paia lou paia ia te au. E ui lava lou palapala. E ui lava lou palapala E sui ai. e sui ai o au o lou fatusa. E ui lava lou palapala. E ui lava lou palapala E sui ai. e sui ai o au o lou fatusa. Oh, oh, e ui lava lou palapala. E le sui ai o au o lou fatusa. E ao ona faamua le faapolo ma le faasagi i le tapaau i le lagi, ona o lana pule faasoifua ua tatou oo mai ai i lenei vaitau o le tausaga o la tatou folauga. Ua malumaunu le fogatia ma ua taalii le inafo o tuagalu. Aua ua paia tiasa, ua aina tia maualuluga, ua nofo ia foi tia mapuepue, ua faamalo fai o le faiva. Ua se togi le seulagatila ua faapulou i le tualima, malo fai o le faiva. E avea lenei laolao matagofie e faamaise ma faamafanafana atu ai i le tama o le uso i le talalelei, le susuga i le aoao toeaina ia Leatinuu Malofou Mafulu, i le valaau paia a le Atua i le tama matua, i le suafa, le nuu, le toa mafulu lauina. Fai ai lou leo ma fofoga o le aufaigaluega paia a le Atua, i uso i le talalelei o lo o matou oloolo pitovaa i le feau ma le galuega. Matou te faamafanafana atu ai lau susuga i le aoao toeaina, Leatinuu Malofou Mafulu, le nofo alo faapea aiga faavauvau. Faapea lea o se faamatalaga, lea lou leo faatauvaa, molimoli atu ai sa matou faamafanafanaga. Tulouna oe le faiga, tulouna lau tofa nuu ma le Leatinuu, susu mai le siliga ma umusa i le siliga. Tulouna oe Faleata, tulouna oe Tauaitu, tulouna oe le saofaiga a le Atua, tulouna lo outou toafa, tulouna le Pulelua ma le Faiga ma le Nofoapule. Afifio mai oulua tama le fale. Afio mai Faumuina, susu mai Mataia, Susu mai Seiuli o le alo o le Malietoa, afifio mai Tapaau e lua o le Tele ma le Mataafa. Tulouna oe le vaa o Fonti, o le malu o Maauga ma Lalo Gafuafua. Tulouna lau fetalaiga a Molioo, o le too o le fua ma lo outou aiga sa Molioo. Afifio mai oulua gafa, Tauaa ma Fonti, tulouna le suafa o Taito, tulouna le alo o Sina, Tialavea, tulouna oe le Ailaoa, tulouna lou fofoga ma le peai o le aitu o le nuu. E avea lenei laolao matou te faamaise atu ai aiga, o fanau, o e pele ma mamae i le tama matua ia le nuu le toa mafulu lauina. Ia, matou te faamaise atu ai i aiga faavauvau i lenei taeao o alofaaga molipona i le tama ia Leatinuu ma le aiga faapea le nofo a alo. Matou te molimoli atu ia te oe le uso i le talalelei o le auauna a le Atua, pei ona tatou galulue ai i lenei itu o le tatou misiona. Tatou tatalo. Le Atua Tolutasi paia e, matou faanonomanu ia te oe lenei taeao. Aua o itupo ma ituaso faapenei matou te lagona ai le Atua lou mafanafana. Matou te lagona ai le Atua lou pai mai, matou te lagona ai le Atua lou matautia ma lou silisili ese. A o matou i ai i lenei taeao le Alii, matou alafai mai le Atua, pei ona e amia le Atua le Tama ia le nuu. O lau auauna, o le tama, o le tuagane, o le uo, o e pele ia te ia, matou faafetai le Alii, ona o le soifua auauna. Matou te manatua pea galuega lelei, tala faalau e le Atua, gafa o lenei tama e ala i lana tautua i totonu o le aiga. O le matou tatalo le Alii e, ia tutupu mai ni fanau latou te faaauauina galuega lelei e solisoli muli aao le Atua i lenei tama. Matou faafetai le Alii ona o lona soifua ofoina mo oe ma lou finagalo. Lea ua manuia ai aiga, ua manuia ai nuu ma ekalesia, aemaise le Alii e o le tupulaga o le Malo o le Atua. Matou faafetai Tama i lenei aso, matou faafetaia lau afio, aua e leai lava se failoto le Alii pe ana matou le maua le malosi o le manava ola, o le manava fou ua e toe faaopoopo i lo matou ola. O lea la matou gagana, matou te avatu ia te oe le taulaga o le faafetai, o le taulaga faamanu, o le taulaga o viiga, aua e laei oe i viiga lo matou Atua. Faamanuia oe le Atua i si o matou atunuu pele o Samoa. Faaauau le Atua lau faamafanafanaga i le tama ia le atunuu ma le nofo a alo, faapea aiga, faapea fanau. Ia i ai le Atua lou agalelei i fuafuaga uma le Alii e. Ia faapena le Alii, ona i ai le filemu o lau afio e leoleoina ai o matou loto, a ia o matou mautinoa o lo o i ou aao le Atua lo matou faamoemoe ola. Faamanuia le Atua so o se maota ma so o se laoa i lenei aso. Maise le Alii o le alu ai o lou talalelei i so o se ala ma so o se magaala, totonu o maota ma laoa, o so o se telefoni, o ai lava le Atua e faalogologo i lou fetalai mai. Matou tatalo le Alii fesoasoaniina lo matou taumafai mo oe ma lau galuega. O le tatalo le Atua, faamanuia, faamanuia, faamanuia ia Samoa, aiga o nuu ma ekalesia, faapea le Atua, auauauna folafola o le talalelei. Matou amata ia te oe lenei aso, tumau atu ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene ma amene ma amene. Ia, e toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou aiga i lenei foi taeao fou, i le alofa silisili ese o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. E faia lou leo faatauvaa, e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai le aiga pele o le Atua i lenei foi taeao. Fia lava se vaega o lenei kelope po o se tulimanu o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai lou leo i lenei taeao. E faatalofa atu i le suafa maualuga o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei foi taeao fou. O le taeao o le aso Lulu, o le aso 18, ia o le masina lona 9 2024, ia i mea o lo o i ai le tatou ofisa faasalalau i Aukilani Sae, ia malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo foi le ususeu i tiute ma faiva o lenei aso. E i ai le talitonuga, ia o lea o le a tatou agai i le tatou malu taeao faaleagaga i lenei aso. Ia, e molimoli atu mo oe, ia aua lava vaiaiga ma vaitaumafa o lenei taeao. E i ai le talitonuga, o lea ua uma ona maea lau malu taeao faaletino, aua lava le fafagaina o tatou tino, maua se faasiligamalosi, ia aua le feau ma le galuega. E i ai le talitonuga, e sili ona taua foi le malu taeao faaleagaga e fafagaina ai pea lo tatou ola faale-faatuatua ina ia tatou tumau ma tatou pipii mau i le ou le malosi uma lava. O le tatou malu taeao faaleagaga lenei aso e pei ona e silasila mai luga o le tatou screen o lo o i ai le tatou tusiga 2 Timoteo e 2 fuaiupu muamua agai i le fuaiupu e 26. E i ai upu a le aposetolo e faapea i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei ia Iesu. O i ua toe aumai ai apoapoaiga a le aposetolo i lona atalii faaleagaga ina ia tumau i le galuega, o a fatiatamai, o a matagi ma afa o faafitauli, E oo mai le savaliga. Fai mai upu a le aposetolo o lou atalii e Timoteo, o lenei, ia e onosaʻi i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei iā Iesu. Samoa le atunuu pele, lou aiga i lenei taeao, o ai lava o maua mai lou leo, o oe ma aʻu o le tagata tau mo Iesu ma Lana Talalelei. O ia o loo faamanatu ma apoapoai mai ai le aposetolo i lona atalii, Ia faamalosia oe, Timoteo, i le alofa tunoa o loo iā Keriso Iesu. Mai le tala a le aposetolo, Timoteo, o mea foi na e faalogologo mai ai ia te aʻu i molimau e toatele, ia e tuuina atu ai i tagata faamaoni, o e ua mafaia ona aoaoina atu i nisi. O le fesoasoani lena, o le faamalosi lena, o le faasoa lena e tufa atu i si o tatou aiga i lenei foi aso fou mai le Alii. Ua e fai mai upu a le aposetolo Timoteo, auā e leai se tau i le taua, na te faalavelavea e ia ia te ia i mea a lenei olaga. O se upu sa faapena ona totoina e le Atua i le loto i lenei foi taeao aemaise o le vaavaai atu i le Atua i se taumafataga faaleagaga mo i tatou. O oe ma aʻu o le tagata tau, o oe ma aʻu o le toa o le talalelei. Mai lea o Paulo ia Timoteo, Timoteo, Ia e iloa le mea lenei, auā e leai se tau i le taua, na te faalavelavea e ia ia te ia i mea lenei olaga, ina ia, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. E le i filifiliina fua i tatou e le Alii. E le i tofia fuaina oe ma aʻu e le Atua. Na filifili i tatou e le Atua ina ia tatou faafiafia ia te Ia, o le na valaauina i tatou e fai ma tagata tau. O a mai oe i lenei taeao? O a mai oe i lenei aso, Samoa le atunuu pele? Auā o upu a le Aposetolo, le Afioga a le Atua, Auā afai foi e finau se tasi i le fia malo, e lē faapaleina o ia pe a lē finau e tusa ma le Tulafono. O oe ma aʻu Samoa le atunuu pele, o le tagata tofi, o le tagata ua uma ona tofia e le Atua e fai ma tagata tau o le Talalelei, e fai ma tagata tau o le galuega a le Atua, e fai ma tagata tau i le talaiga, e fai ma tagata tau i le misiona, ina ia mafai ona faapaleina i tatou. Ae le mafai ona faapaleina i tatou pe a tatou le finau ina ia tatou manumalo. E le mafai ona faapaleina i tatou pe a tatou faavaivai, pe a tatou faapalapala, pe a oo mai le musuā. Ae mafai ona tatou manumalo ma faapaleina i tatou ina ua tatou finau e tusa ma tatou tau e tusa ma Tulafono. E faapena se lagona, e faapena se loto o lenei taeao e fesoasoani atu ai le tatou aiga. Aua e fai mai le Afioga a le Atua, o le galue i fanua e tatau ona muaʻi maua e ia le fua. E le o tatou te le o tauina fua le taua. O lea e faapena ona muamua le Atua mulimuli le Atua. E tauina le taua mo i tatou. A ia tatou mautinoa le mea lenei Samoa, pei o la Paulo ia Timoteo, Timoteo, o oe o le tagata tau, ina ia, ina ia leai se tau i le taua na te faalavelavea e ia ia te ia i mea lenei olaga. Aua o lenei lalolagi o lo o tatou i ai, o le tuuinanau o mata, o le tuuinanau o le tino, o le faalialiavale o lenei olaga. E fai lea ma mea e poloka ai le tatou vaai i le Atua. E fai ma faalavelave i le tatou valaauga. Ae fai mai le faamalosi mo i tatou i le taeao lenei, Samoa lou atunuu pele, auā e leai se tau i le taua na te faalavelavea e ia ia te ia i mea a lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i le na filifiliina o ia e fai ma tagata tau. Ia tatou mautinoa i le taeao lenei, e le i filifiliina i tatou e se tagata, na tofia i tatou e le Atua ina ia mafai ona faapaleina i tatou. Ia e tau le taua, ia e faamalosi ma loto tele. Aua e i ai le taimi e afe mai ai le oti, e i ai le taimi e afe mai ai le faanoanoa. Ae fai mai le tala a Paulo i lona atalii, Timoteo, o le galue i fanua e tatau ona mua'i maua e ia le fua. O so o se tagata tau, e tatau ona maua e ia le fua ina ua faapaleina pe a le finau e tusa ma le Tulafono. Viia le Atua i lenei taeao. Mai le o Paulo, Timoteo, ia e mafaufau i mea ou te fai atu ai, ona foaina atu ai lea e le Alii ia te oe le loto matala i mea uma. Te iloa oe Samoa le atunuu pele. So o se tagata tau mo le Alii, e i ai le loto matala. E foaina mai e le Atua ia te ia le loto matala i mea uma lava. Po o le a le ituaiga angle e sau ai le tiapolo ia te oe, e leai se mea e mafai ona faalavelave ia te oe. Aisea? Leaga lea e fai mai, Timoteo, ia e mafaufau i mea ua ou aoaoina ai oe. Ona foaina atu lea e le Alii ia te oe le loto matala i mea uma. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. O le vaega e mafai ona maua ai e tatou le loto matala ma tatou ma tatau ai ia te i tatou tatou mua'i maua le fua o le fanua, le taui o le tatou taua o lo o tatou tauina. Mai lea o Paulo, Timoteo, ia e manatua Iesu Keriso. Amene. Ua faatuina mai o ia nei e ua oti, e tusa ma la'u tala lelei. Timoteo e le o sa'u tala lelei. Ou te le fai atu ona o so'u lelei. Samoa le atunuu pele. E leai sa tatou lelei, e leai sa tatou amiotonu. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ia tatou manatua Iesu Keriso, o le Alo o Tavita, Ua faatuina mai o ia na i ua oti, e tusa ma la'u tala lelei. Amene. O le vaega lea e tatau ona tatou manatua, so o se tagata tau, so o se tagata filifilia, so o se toa o le taua, so o se toa o le galuega, ia tatou manatua Iesu Keriso. Ea, o le na faatuina mai o ia na i e ua oti, e tusa ma la'u tala lelei. Samoa le atunuu pele, o le faamanatu lena, o le toe fafagu lena mo i tatou, ina ia tatou tau pea le taua, tatou agai pea i luma, tatou savavali pea i luma, aua e le o toe mamao se taimi ua lata lata mai le aso o le Alii. Mai lea o upu a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, ona o lea, ua ou tigaina, ua tigaina au, ua oo ina noanoatia au, peiseai o se pagota, a o le Afioga a le Atua e le noatia lava. Amene. O a mai oe lenei taeao Samoa lou atunuu pele. Ia e manatua Iesu Keriso. O le na maliu luga o le satauro mo oe ma au. O le na magalo ai a tatou amio leaga uma lava. O le na faamalolo ia te i tatou. O le na avatua le malosi ia te oe. O le na avatua le poto. O le na avatua le atamai ia te oe. Ia e manatua Iesu Keriso, o le na faatuina mai na ia oti e tusa ma le ma lana talalelei. Mai lea o Paulo Timoteo, lou atalii, ia e manatua a'u, o lea ua ou tigaina, o lea ua oo ina ave a'u faa-falepuipui, o lea ua oo ina noanoatia o a'u, peiseai o se pagota, a o le Afioga a le Atua Timoteo e le noatia lava lea. O le mea lea ou te toe faamanatu atu ai ia te oe Samoa le atunuu pele, ina ia tatou tumau i le faatuatuaga, ina ia tatou tumau i le galuega a le Atua, ina ia tatou tumau i le mea ua aoaoina ai tatou. Pei o upu a Paulo i lona atalii, o lea ua tigaina ai au, ua oo ina noanoatia au pei o se pagota, a o le Afioga a le Atua e le noatia lava. Haleluia. Viia le Atua. Viia le Alii. Lou uso lenei taeao, lou aiga le taeao lenei. Aua ne i noanoatia le talalelei ona o mea e oo mai i le soifuaga o lo o tatou i ai. Aua ne i noanoatia le talalelei ona o faafitauli. Aua ne i noanoatia le talalelei ona o mea e tutupu i lou aiga. Aua ne i noanoatia le talalelei ona ua oo mai le oti i lou aiga, ua oo mai le faanoanoa, ua afe atu le oge i lou aiga. A ia, a ia tatou folafola pea le talalelei. Mai lea o Paulo, Timoteo, o le mea lea ou te onosa'i ai mea uma ona o le au filifilia. Samoa le taeao lenei. E le i onosa'i ea lo tatou Faaola ia te i tatou. Na faatauvaa ia te ia le ma, ina ia manuia oe, manuia lou aiga, manuia lau fanau. Timoteo, le mea lea ou te onosa'i ai i mea uma, ona o le au filifilia, o le ata, o le faaolataga na tapenaina e le tatou Alii Faaola mo i tatou. Ina ia maua i tatou lava le ola o lo o ia Keriso Iesu ma le manuia e faavavau. O upu ia a le aposetolo, Timoteo, aua ne i noanoatia le talalelei, ona ua tatou tigaina, ona ua tatou pologa, ona ua oo mai sauaga, ona ua oo mai puapuaga. Leai, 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 Timoteo. O lea ua tigaina ai au, ua oo ina noanoatia o au, peiseai o se pagota, a o le Afioga a le Atua, e le noatia lava. Mai lea o le aposetolo Timoteo, le mea lea ou te onosa'i ai mea uma, ona o le au filifilia. Lea ua e manuia Samoa, lea ua tatou manuia ona o le na onosa'i luga o le satauro. Ona o le na onosa'i ona o ia na filifilia i tatou e fai ma tagata tau, ina ia maua i tatou lava le ola o lo o ia Keriso Iesu ma le manuia e faavavau. Isn't it that amazing? O lea tatou te tauina le taua, o lea tatou te galulue ma punonou i le feau ma le galuega o la le faatali mai le manuia, le faamoemoe ola ua uma ona tapenaina e Tamā mo i tatou. Viia le Alii. Amene. E i le talitonuga, tamā ma tinā na mua i le talalelei. O le au filifilia, a sa le gasū o le taeao, lea ua o tatou manuia ai. Na, na onosa'i ona o i tatou ina ia tatou manuia. Mai lea o Paulo iā Timoteo, Timoteo, o le upu moni lenei. Auā pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ai foi ma ia. Pe afai tatou te onosa'i, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti iā te ia, e faafiti foi o ia iā te i tatou. Afai e le faamaoni tatou, e faamaoni pea lava ia, e le mafaia e ia ona faafiti iā te ia. Oka okai a. Wow. Faafetai Tamā i lou fetalai mai mo i matou i le taeao lenei. Leaga o le apoapoaiga a le aposetolo i lona atalii faaleagaga. E faapena uma le faamanatu mai o le Atua ia te i tatou le au filifilia, ia te i tatou o le na tofia e le Atua, ina ia, ina ia tatou faatasi ma ia pe a tatou oti. Leaga upu ia a le aposetolo i lona atalii. A o le mea e manaia ai le approach-ina e le aposetolo lona atalii, fai mai, Son, Timoteo, o le upu moni lenei. This is the truth. Ah. Auā pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi foi ma ia. As simple as that. Afai tatou te oti e le o i ai Keriso ia te i tatou, o lona uiga e, E toe tu i tatou, ae ese le mea e toe tu ane ai tatou. Ae a tatou oti faatasi ma ia, tatou te a, tatou te ola foi faatasi ma Keriso Iesu. Ah. Mea lea lea na apoapoai mai ai le aposetolo. Pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Amene. O a mai lau onosai i lenei taimi? O a mai lau onosai i lau savaliga? O a mai lau onosai i le valaau a le Atua ia te oe? E eseese a tatou valaauga, e eseese a tatou meaalofa, e eseese le valaauina ua valaauina ai tatou e le Atua. Ae tasi le mea ou te fia faamanatu ia te oe, lou aiga, mai Paulo, pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Ae afai ou te faavaivai, o lona uiga e le fai au ma tupu. Amene. Mai lea o Paulo, Timoteo, pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Amene. E vaai ai le faigofie o le Afioga a le Atua mo i tatou. Afai au te le manao ai, e le manao foi Iesu ia te au. Afai ou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te au. Amene. Mai lea o le aposetolo, Timoteo, afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia. E le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Amene. Ah. Po o le a lo tatou le faamaoni, e faamaoni pea lava ia. E le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. That is the truth. O le upu moni lena, o le afioga lena a le Atua na fetalaia ia Timoteo le atalii o le aposetolo, lea na ia faamanatu ai, Son, ou te faamanatu ia te oe le mea lenei, o le upu moni lenei, auā pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ma ia. Pe afai tatou te onosai, e fai tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia, e le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Haleluia. Praise the Lord. Mea le tāua ai lea, talia i tatou o Keriso e fai ma alii ma faaola, ia nofo tupu i o tatou loto, ina ia mafai ona tatou a manumalo pea, tatou agai pea i luma. Po o a faigata, pe tatou te ui i totonu o faigata, pe tatou te ui i totonu o sauaga ma le faaleagaina o le Ekalesia, aua ne i o tatou faafiti, ia tatou onosai, ina ia tatou a, fai tatou ma tupu faatasi ma Ia, ina ia tatou oti faatasi ma Ia, ina ia tatou ola faatasi ma Ia i fea? Le manuia, le faamoemoe ola o le au kerisiano. Viia le Atua. O le malu taeao lena mo i tatou lenei aso. E le mavae manuia o le Atua mo i tatou lana fanau. E leai se mea e oge ai fanau a le Atua. Aisea? Leaga o lea e muamua le Atua, e mulimuli le Atua. O lea e i ai le Atua faatasi ma oe i lau folauga ma lau savaliga. Fai mai lea o Paulo ia Timoteo, Timoteo, Ia e faamanatu ia te i latou ia mea, faamanatu i le Ekalesia, matautino i luma o le Alii, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai. Ae vaai ai le taua tele o le Afioga a le Atua mo i tatou. E toe faamanatu mai ai ia te i tatou le moni. This is the truth. Samoa le atunuu pele. Ou te faamanatu atu ia te outou i le taeao lenei, ma ou tautino atu i luma o le Alii o Iesu Keriso, aua ne i tatou fefinauai i upu e leai se aoga, upu e leai se ola, upu e oti ai le tagata, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai. Mai lea o le aposetolo o Timoteo, ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. O a mai oe lenei taeao? O fiafia le Atua i au mea na e fai. Simple as that. Ah, e faigofie lava le afioga a le Atua. O a upu ia a le aposetolo, o a apoapoaiga ia a le aposetolo i lona atalii. I ai le galuega, Timoteo, ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai i ai le Atua. Ia Samoa le atunuu pele, afai e le o fiafia le Atua i au mea ia e fai, Oi auē sole, te le iloa i ai. E faamasino lava e, e le Atua i tatou. Ah. A o le afioga a le Atua, this is the truth, o le upu moni lenei. Ia e taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua, o le faigaluega e leai se mea e mā ai, na te a, vaevae tonuina le upu moni. Amene. Na te vaevaeina le upu moni o le faigaluega e leai se mea e mā ai. Ke loa, pe te alu ke whaakau, pe te alu le mea e tumu ai tagata, pe te alu i luma o mata o le lalolagi, e te le mā i le talalelei a Iesu Keriso. E te iloa le taimi e te le mā ai, o le taimi lena ea, e faatamaoaigaina ai oe e le Atua i upu, o manatu, ma lagona, ina ia, ina ia e tautala atu ai i le lalolagi ma le poto, ma le faauuga. Amene. Viia le Atua. Mata, matautia lea, le toe faamanatu mai o le Atua mo i tatou taeao lenei. E pei o le faamanatu o le aposetolo i lona atalii. Timoteo, ia e faamanatu ia te i latou ia mea, matautino i luma o le Alii, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai. Mea lea Samoa le atunuu pele. Aua ne i faaseseina oe i le mea ua uma ona aoaoina ai oe. Talitonu i le upu moni, tumau i le upu moni, faatuatua i le Alii o Iesu Keriso ma le onosai. Ina ia tatou oti faatasi ma Ia, ina ia tatou ola faatasi ma Ia. Amene. Ia tatou taumafai, avea i tatou ma le ua fiafia mai ai le Alii. Afai e le o fiafia le Atua i au mea ia fai, taumafai au e sui. Ia ou galue e fiafia mai le Atua ia te au. O le a, o le faigaluega e leai se mea e mā ai, na te vaevae tonuina le upu moni. Mai le o Paulo i lona atalii, Timoteo, a ia e taumamao ma upu leaga ma le le aoga, auā e tupu atili ai le amio faalemata'u. Aleluia. O a, o, o lelei au upu o lo e tautala ai. O lelei upu o e faalogologo i ai. Leaga lea fai mai le faamanatu o le Atua mo i tatou. A ia e taumamao ma upu leaga ma le lē aoga, auā e tupu atili ai le amio faalemata'u. Te iloa, o le mea a tatou te faalogologo ai, o le mea foi lena e a, e goto ifo i o tatou loto ma tupu mai ai le amio faalemata'u i tagata. Viia le Alii. Vaai la tatou, fai mai loa lea o Paulo, auā o a latou upu, e aati e pei o se a? E pei o se papala. It's very contagious. Ah. A sesē lava le mea e tuu ai le taliga, sesē le mea e faalogologo i ai e a, e tupu mai foi le amio e le e faalemata'u. Ae a sao le mea e aluga ai lou taliga, sao le mea e te faalogologo ai, sao le mea e tune in ai lau faalogo e a, e tupu mai ia te i tatou le amio, le amio Atua. Leaga lea fai mai le tala a le Tusi Paia, ua upu apoapoai a le Aposetolo ia Timoteo, o a latou upu foi e aati e pei o se papala, lona uiga e sosolo. Oh, it's very contagious. Amene. So, o a, o a mai la, o a mai au upu o lo e tautala ai, o a mai upu o lo e faalogologo i ai. Amene. Tatou a gauaʻi ina ia tatou taumamao ma upu leaga ma le le aoga, a ia tatou a, ia, le upu lelei, le upu e ola, tatou te maua ai le amio Atua. Ae a tatou le taumamao ma upu leaga ma le le aoga, e tupu atili ai le amio faalemata'u. O a latou upu foi ea, e aate e pei o se papala. Te iloa, o le mea e te faalogo ai, tulou Samoa i le taeao nei, o le mea foi lea e te tautala atu ai. Ah. Amene. Ia, na i ai ia le tauga lea e tau mai ai e Paulo ia upu, ah, upu leaga ma upu le aoga. Lea fai mai ai e aati pei o se papala. E i ai ia Umenio ma Fileto, ah, o i laua ia ua sesē i le upu moni. O lo o faapea ane, ua mavae lava le toetu, ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Amene. Vaai pe le o i ai ni umenio ma ni fileto i o tatou aiga, i totonu o galuega a le Atua, i totonu o le siosiomaga lea e te i ai. Aua e fai mai le Afioga a le Atua, o i laua ia ua sese i le upu moni. A, o laua ia lea ua faaseseina le toatele. Lea e fai mai ua, ua le toe i ai se toe tu. E le toe afio mai Iesu. E le pepelo le upu a le Atua. Ua e vaavaai ai i le taimi lenei, toatele ia o umenio ma fileto lea ua i ai i le taimi lenei, a, fai mai e le toe i ai se toe tu. E le toe afio mai Iesu, a. Ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Mea lea lea ou te faamalosi atu ai i le tatou aiga i le taeao lenei, ia e tumau i le mea ua aoaoina ai oe. Aleluia. Praise the Lord. Ia tatou tumau i le mea ua aoaoina ai tatou. Ina ia, ina ia aua ne i faaseseina i tatou leaga lea ua, o le Afioga lea a le Atua, ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. Tai pei o upu a Isaia, a, o le mea na talitonu ai le 50 tausaga po o le isi augatupulaga e tolu lea ua mavae atu. Aua, ua le talitonu ai i le taimi lenei. O le mea na talitonu ai, ua le talitonu ai. Ua avea le mea moni ma mea sese, a ua avea le mea sese ma mea moni. Aleluia, praise the Lord. Mai lea o la ia o, o, o le afioga a le Atua, le upu a le aposetolo i lona atalii. Timoteo, ae ui lava i lea, o le, faa, o le faavae mau o le Atua e tu lava lea, o lo o i ai nei faailoga. Ua silafia e le Alii ona lava tagata. Atoa ma lea, ia o ese i le amio leaga i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Praise the Lord. Ia, faigofie lava le upu a le Atua mo i tatou lenei taeao. Ah. O le a le faavae o Samoa? E faavae i le Atua Samoa. E leai se tagata Samoa e le talitonu i le Atua. Talitonu tagata uma i le Atua. Ae fai mai le aposetolo, Timoteo, ae ui lava i lea, o le faavae mau o le Atua e tu lava lea lana pule, e aoao lana pule. O lea e i ai le faailoga. A, ma ua silafia e Keriso, silafia e le Alii tagata uma lava, ina ia, ina ia o ese i le amio leaga, i latou uma o e tautau le suafa o Keriso Iesu. O lea tatou te tautauina le suafa o Keriso. A tatou tauina le taua, tatou te faaaoga le suafa o Keriso. A tatou manaomia le faamalologa, tatou te tautau le suafa o Keriso. A i ai ni o tatou manaoga, tatou te a, tautau le suafa o Keriso. Fai mai loa lea o le Afioga a le Atua, a ia o ese i le amioleaga i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Viia le Atua. Amene. E se le faamaoni o le Atua mo i tatou. A, e faapena le savaliga ma le soifuaga le tatou te i ai. Aleluia. Tatou vaavaai la i le faatusaina e le aposetolo i lona atalii o, o le tagata ea, e le alo ese ma le amio leaga. O le tagata e le a, e le taumafai e taumamao ma upu leaga aua e tupu mai le amio faalematau. Fai mai loa lea o le, o Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, o le mea la lea ou te faamanatu ma ou faailoa ia te oe. Ah. Ae le na o ipu auro ma ario ua i le fale tele, o ipu laau ma omea, o isi ua ta'u leleia, a o isi ua ta'u leagaina. Ai e le mea ua faatusa e le aposetolo. Mai lea o le, o le aposetolo, Timoteo lenei, ai se tasi e faamamā ia te ia, ai nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia, e faasaina, e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. Ua e vaai lea i ai le matagofie o le toe fafagu, o le toe apoapoai mai o le Atua mo i tatou taeao nei. Aua, la ua i le lagi Timoteo, la ua i le lagi le aposetolo o Paulo. A o tatou lea e tau fetuli pea. A o i tatou lea tatou te tauina pea le taua. Amene. E mai lea o, o le afioga a le Atua. A. Ai se tasi e faamamā ia te ia ai nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia. E faasaina, e aoga foi mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma. E ese le matautia, leaga o le tauleleia, lea e faapea mai ai le aposetolo i lona atalii, Timoteo, ia e sola ese i tuinanau o taulealea. Aleluia. Ia e sola ese i tuinanau o tau, taulelea, ina ia, ina ia e tausisi i le amiotonu, ma le faatuatua, ma le alofa, atoa ma le filemu, faatasi ma i latou o e valaau i le Alii ai le loto mamā. Viia le Alii. Sola ese mai le tuinanau o taulelea. Talavou, tupulaga o le Malo o le Atua, ia tatou a tausisi i le amiotonu. Strive for the righteousness of God. With faith, with love, with peace, because God has called us in the right time, right season, with a clean heart. Ia tatou sola ese i tuinanau, a ia faapena ona tatou tausisi atu i le amiotonu, ma le faatuatua, ma le alofa, atoa ma le filemu, faatasi ma i latou o e valaau i le Alii ai le loto mamā. Te iloa a ona e faia se mea i le loto mamā, e faamanuia mai le Atua. A ona e, na e savali le, ma le loto mamā i le feau ma le galuega a le Atua, e leai se mea e faalavelaveina ia te oe. Praise the Lord. E ese ma le taua o le a tatou tausisi atu i le amiotonu, ia tatou alo ese i le tuinanau. Viia le Atua, mai ia e alo ese ai, auā ua iloa mea ia e tupu ai lea fefinauaiga. Auā e le tatau ona finau o le auauna a le Alii, a ia agamalū tagata uma, ia mafaia ona aʻoaʻo atu ma ia onosai. Mai la lea ua toe sau foi le onosai. Amene. Ina ia mafai ona aʻoaʻo atu, ina ia le tatau ona finau o auauna a le Alii, a ia agamalū i tagata uma, ma ia onosai. Amene. E te upu a Paulo i le Ekalesia i Filipi. Le Ekalesia foi lea lea na alu atu Paulo na o nai fafine ala i ai. Ah. Ia tusa la outou amio ma le talalelei. Ia iloa lo outou agamalu e tagata. Lea la e fai mai loa Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Timoteo, ia e aʻoaʻo atu ma le agamalu i e o finau mai. Pe mafai lava le Atua ona foaʻi atu ia te i latou le Salamo, ina ia latou iloa lelei le upu moni. Amene. Tele tagata fai mai e, o le mea lea o le debate e, e kakauga. Ah, a lea ua manino le afioga a le Atua mo i tatou. Lea ua manino le fetalai mai o le Atua mo i tatou. Ina ia tatou alo ese. Auā ua iloa o mea ia e tupu ai lea fefinauaiga, auā e le tatau ona finau o le auauna a le Alii. I think o le fuaiupu e 23 agai 24. Ah. Amen. That's right. Auā e le tatau ona finau o le auauna a le Alii, a ia agamalu i tagata uma, ia mafaia ona aʻoaʻo atu, ma ia onosai, ia aʻoaʻo atu ma le agamalu i e o finau mai, pe mafai lava e le Atua ona foai atu ia te i latou le Salamo, ina ia latou ala mai foi na moe i le mailei a le tiapolo, o e ua maua e ia ina ia faia lona lava finagalo. Praise the Lord. Amata mai fea ina ua tatou alo ese, alo ese mai upu leaga, alo ese mai i le amio leaga. Leaga e fai mai le aposetolo Paulo, leaga e tupu mai ai le amio faale mata'u. A ia tatou onosa'i. Ah. Ia tatou onosa'i. Auā e le tatau ona finau o le auauna a le Alii, a ia agamalu i tagata uma. Ia mafaia ona aoao atu ma ia onosa'i. Ia aoao atu ma le agamalu i e o finau mai, pe mafai lava le Atua ona foa'i atu ia te i latou le sala mou. Praise the Lord. Aua tatou te popole, o le galuega o le galuega a le Atua. Fai lau oe tiute ma lau matafaioi, tatou agai i luma, o le Atua o lo o i ai le taui. Tatou te le finau la, oh. Amene. A ia, aoao atu ma le agamalu i e o finau mai. Aua e a, e mafaia e le Atua ona foa'i atu le salamo ia te i latou, ina ia latou iloa lelei le upu moni. Ia latou ala mai foi na moe i le mailei a tiapolo, o e ua maua e ia, ina ia faia lona lava finagalo. Aua foi tatou te tete'e, aua ne i o tatou finau. Aua e a, o lea ua manino le Afioga a le Atua, o mailei a le tiapolo, lea e taumafai ai ia e faaleaga le aufilifilia, le fanau a le Atua, o i tatou ua uma ona tofi e le Atua. Savali lena mo i tatou i lenei taeao. E i ai le manatu, ia, o le a faagata mai i i le tatou malu taeao faaleagaga, ia, ua lava le soosooina o le tatou polokalame. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe Samoa i lenei foi aso aua le faaauauina o tiute ma faiva o lo outou galulue ai ina ia manuia, ina ia mafai ona tatou maua faatasi le manuia, ae mafai ona tatou maua faatasi ma faapaleina i tatou pe a tatou aloese i tuinanau, a ia tatou tausisi atu i le amiotonu ma le faatuatua ma le alofa ma le filemu faatasi ma i latou o e valaau i le Alii ai le loto mamā. Tama i lenei taeao, E le suia upu a matou tatalo, ia e faamanuia le Atua i ou tagata paia, i ou tagata filifilia. Tama, e leai lava sa matou amiotonu, a o le matou tatalo le Alii, ia e faalototeleina i matou, ina ia sao le mea e matou te faalogo ai, sao le mea matou te faalogologo i ai le Alii, ina ia tupu mai ai le amio Atua ia te i matou. Ina ia aua ne i o matou pauu atu le Alii i le tuuinanau, le tuuinanau o mata, le tuuinanau o le tino, le tui, le faalialia vale o lenei olaga. Ina ia matou saofaga le Alii i le manuia ua uma ona e tapenaina mo i matou. Tatalo le Alii, faamanuia i lou atunuu, le usu seu ai i tiute ma faiva o lenei aso. Silisili au faamanuiaga le Alii i lau aufaigaluega galulue o lo o folafolaina lou talalelei i so o se tuluiga o lenei lalolagi. Faamanuia oi lava le Atua se tasi o maimoa mai lenei taeao o lo o i ai gasegase o le tino. Tama, auina atu lau faamalologa, e le o mavae le Atua lou mana fai vavega. O ai le Alii o lo o i ai lenei taimi o lo o faatalitali le, le oti po o le ola o le tatalo le Atua faailoa lou mana. Pei ona matou faalogo i le taeao lenei le Alii, ina ia matou onosai, ina ia matou iloa o oe lava na e filifilia i matou le Alii. E i ai lau polokalame ia te i matou. Tatalo le Alii faamanuia i au auauna, ia, o lo o mulimuli mai aua le faaauauina o le matou talaiga i lenei aso. Tumau atu ia te oe le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene ma amene, amene. Ia, e momoli atu foi le faamalo i lenei taeao, tatou aiga, i le mafutaina o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, o le Viiga lena o le Atua mo i tatou, ina ia mafai ona tatou tumau i le faatuatua, aua ne i ai se mea e faagaeetia i tatou, a ia tatou olioli pea i le Alii ma Lana talalelei, aua o lo o i ai le taui ua uma ona tapenaina mo i tatou. Pei ona tatou faalogo i le taeao lenei, ia tatou oti faatasi ma Ia, ina ia tatou ola faatasi ma Ia. To God be the glory forever and ever. Amen. Ta le itula e 11, ta lea o le itula e 12 i Samoa, o le a uiina atu ai le tatou polokalame, pei ona i ai aoauli taitasi. Ai maino mamao le ala tapenaina e le tama ia Fiu, susuga i le faafeagaiga. Ia, ona sosoo mai foi lea o le tatou auaunaga galuega a lau aposetolo tapenaina e le faafeagaiga ia Tiafau. Ia, faapea foi ia tatou polokalame e pei ona masani ai le tatou manaia o le manava o galuega, ia, faapea foi le tatou drive show o le afiafi, ia, aemaise foi le tatou laoai a le tupu i le afiafi ananei o lo o tapena mai ai auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Taisia, ia, ma le susuga i le faifeau ia Misa, ia, aua le tatou laoai. Momoli atu faafetai tele i tatou aiga i luga o upega tafailagi, i auauna a le Atua, le aufaigaluega a le Atua, ia, aemaise o le aiga o le faatuatua, faafetai tele i le mafutaina o le tatou polokalame, ia, aemaise foi nisi o le a maimoaina i se taimi o mulimuli mai. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia pei se laa e toto i tafatafa o vailemu E pei le ai laua naunau Lotava faatumuina lou fia inu Ia pei se laa e toto i tafatafa o vailemu E pele ai laua naunau Lotava faatumuina lou fia inu Ia pupuna pea Ia pupuna pea le vai I lou agaga I lou agaga Faatumu mai Faatumu mai I lou mamalu I lou mamalu Lou tamae Lou tamae Ua na o oe o te malie ai Ia pei se laa Ia pei se laa E toto E toto I tafatafa o vailemu E pele ai laua naunau Lotava faatumuina lou fia inu Ia pupuna pea Ia pupuna pea le vai I lou agaga I lou agaga Faatumu mai I lou mamalu I lou mamalu Lou tamae Lou tamae Ua na o oe o te malie ai. Aua ne i gata i ou tauau, a ia o aau i lou mamalu. Ia pupuna pea le vai i lou agaga. Faatumu mai i lou mamalu. Loto mai, ua na o oe ou te malie ai. Loto mai, ua na o oe ou te malie ai. Loto mai, ua na o oe ou te malie ai. Iesu matou te pepese nei i le faatuatua, o lou alofa lenei ua matou manatua, ai lou agalelei. Agalelei. Ia i matou. Ulufale atu i ona loto a ma le viiga, tapuai atu i le Tama i le agaga ma le faamaoni. Faamaoni. I ona viiga. Iesu matou te pepese nei i le faatuatua, o lou alofa lenei ua matou manatua, ai lou agalelei. Agalelei. Ia i matou. Ulufale atu i ona loto a ma le viiga, tapuai atu i le Tama i le agaga ma le faamaoni. Faamaoni. I ona viiga. Matou pepese. Pese, pese, pese ma fiafia. Matou pepese. Pese, pese, pese ma fiafia. Ia oli oli le ano. Matou te valaaulia i lou agaga, afio mai se e fauina mea uma o le a matou fai. A matou fai. Lou viiga. O ai lava se ua fiafia i nā pese ia, ua afio mai le Alii le Atua na te faamanuia mai ia i tatou. I tatou. Nāna whānau. Matou te valaaulia ina o lou agaga, afio mai se e fauina mea uma o le a matou fai. A matou fai. Lou viiga. O ai lava se ua fiafia i nā pese ia, ua afio mai le Alii le Atua na te faamanuia mai ia i tatou. I tatou. Nāna whānau. Matou pepese. Pese, pese, pese ma fiafia.